Guys, jara Airtel Payment Bank ni je tabuk phano norok debit card no nahana muchungwi tongo hwnkha kai ba debit card manya kho, physical debit card ni kok sao, virtual debit card ya. Hinkhe ani oro kaisa account tongo, jeta Airtel Payment Bank hinwi. Jara Airtel Payment Bank account tongo, norokni bagwi tini o video belai kheno useful wngnai. Tamni bagwi hinkhe naidi, Airtel Payment Bank o tabuk jeta physical debit card borok provide khlaikha. Hinkhe physical debit card bobo hai khe abo tei nokno phunuknai tei physical debit card no chwng bobo hai khe chwng request ba chwng apply khainai. Abono twiwi tinini o video norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Hinkhe chwng o account o thangnai, account thangmani yagulo hinkhe o jagao view card o chwng thangnai, view card o thangmani yagulo hinkhe o jagao chwng jeta o pin no set khlai rwnai, set khlai rimani yagulo hinkhe norok o jaga nugwi mankha na je Airtel Payment Bank ni jeta physical tei virtual debit card. Hinkhe o jagao kaisa tolao option norok nukha na, "Order your physical card now" hinwi norok oro nukha na. Tei kaisa muitu narwk di, o je physical card Airtel Payment Bank ni je card no nwng nahana bagwi rang kisa ma khibnai, rang kisa payment ma khainai. Bwswk chwng payment ma khainai, abo norokno tabuk phunuknai. O jagao norok nugwi mankha na, "Order your physical card now" hinwi a jaga tomung chwng click khlaimani logi logino o jagao chwng card ni variant chwng nugwi thangnai, card ni variant ba card ni type hinkhe classic debit card tei bumung phaimani nok nugwi thangkha na, tei mobile number norok nugwi thangkha na, hinkhe aboni yagulo je nini Aadhaar card ni je address tongo, a address norok o jaga nugwi mankha na. Obo hai khe wngya khe ba nwng o debit card no tei kubuni address o nahana muchungo hwnkha kai, o jaga new, o jaga address fill khaiwi nai, o jagao pay khaiwi nwng nahar mano. Hinkhe o jagao chwng debit card no chwng nahana bagwi process simi nokno phunuknai, tamni hinkhe ang nahaglak tabuk. Hinkhe norok tabukno kam nanga hwnkha kai debit card Airtel Payment Bank ni je user rok norok naharwi mano, belai no sohoj khe podoti nokno phunuknai kwlai obo nahanani bagwi. Hinkhe "I agree to the terms and condition" no click khaina box o click khaiwi o jaga tola norok nugwi mankha na naidi 349 taka, mane 350 taka romwi mano, 349 pay now chwng click khaikha hwnkha kai. Police jaga sao address select khai din sao. Address select khai akhwnwi chwng jodi pay now click khai rikha hwnkha kai no, o jagao payment method phainai, mane nwng nini jeta nini Airtel Payment Bank ni oro o rang tongkha hwnkha kai o jagao 349 taka nwng o jagao ma rwnai, je debit card, physical debit card nana bagwi. Hinkhe aboni yagulo tam khainai o jagao MPIN nwng ri rinai, MPIN rimani yagulo hwnkhe o jaga 349 taka o jagao add money now o nwng khaiya kwnwi rwi mano. Hinkhe omo hai khe rimani yagulo hwnkha kai sapta kaisani bisingono nini jeta o je physical debit card, classic debit card, Airtel Payment Bank ni nwng manwi thanai. Guys, hinkhe o video nokni bagwi aswkno useful wngwi tongo hwnkha kai, nokni bagwi nangkukmani wngwi tongo hwnkha kai, chajakha hwnkha o video no like kaisa rwna ta pokdi, tei Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o kwtal lai tongnairok tongo hwnkha kai, norok subscribe khlai rwi tondi, tamni hinkhe obo hai related update rok manani bagwi. Hinkhe haino hai norok bai next video malai phinai, jotono no hambai, norok obo hai khe apply khlai mano Airtel Payment Bank ni debit card. Hambai.